Föstudagsþátturinn heldur áfram en hann tekinn upp hérna á R5 við Ráðhústorg á Akureyri. Þau eru sest hérna hjá mér Jóhann Axel og Katrín Mist frá Leik- og dansstúdíó Alice. Velkomin. Takk. Þið eru með vorsýningu í dansinum helgina. Hvernig gengur undirbúningur? Það gengur bara rosalega vel. Já. Merkilega vel. Já. Þetta er alltaf hellingisvinna og nóg sem þarf að gera en það gengur vel. Hvert er þemað í ár? Herðu, góðsagnir tónlistasögunar. Við semst fórum yfir, byrjum að skrifa bara lista yfir semst, tímabil og hverjir voru svona stæðstu nöfnin og svo svona pikkum við aðeins út. Og við byrjum svo aftarlega sem Elvis Presley og vinnum okkur alveg upp til dagsins í dag. Mm-hmm. Og það eru margar skemmtilegar hetjur sem leynast á það milli. Já, og hérna voru allir sammála sem komu að þessum. Hverjar eru góðsagnir tónlistasögunar? Nei. það var byrjað að lista með svona 100 mönnum og svo var sko fólk sem mér fannst klálega þetta að vera þessu lista. Þá fannst Katrín og ekki og svo öðru sér en ég held að það hafi á endanum komist einhver svona að þetta er náttúrulega svo vítt sko hvað fólk telur vera þessar góðsagnir sko. Þannig að ég held að við sem komum með svona nokkuð góðan þverskurð af því. Já. Það þurfti náttúrulega velja líka aðeins úr sko, hvað dansvænt Já. Og hvað ekki. Þú veist, það fullt af góðsögnum sem alveg geggjaðar en það ekkit svo gott að dansa við það. Gefum mér hérna nokkur dæmi um góðsögnir sem að koma fram í sýningunni. Við erum með Michael Jackson og Madonna. Svo erum við með ABBA og Metallica, Já. Bon Já. Jovi. Justin Bieber. Já, þetta er svona spannar svona svolítið breytt svið, sko. Og krakkarnir sem eru í sýningunni, hvað er þetta margir í fyrsta lagi? Herri, ég held að þetta er svona 150 krakkar sem eru að sýna. Og á hvað aldri? Þau eru alveg frá 20 ára og elsti nemandinn er örgulega 23 ára. Þið hljótið þá að vera kynna svona eitthvað af þessum góðsögnum fyrir þessum krökkum, þau kannski þekkja ekki öll metalliku eða? Nei, algjörlega. Við varum með mitt finna, við erum svona smá skemmtilega kynningar inn á milli Adria og varum með svona börn að lesa inn og hérna, búin að eyðileggja allavega hana, þau voru mitt bara í mestu vandræði með að bera þessa hluti fram á þessi nöfn, sko, því þau bara aldrei hirstu það, sko. En svo líka svo gaman að sjá, þú veist, svona ég ekkert eldgamalt skilur en ég elst upp við, þú veist, Metallica og þú veist, mamma og pabbi hlustu og Bon Jovi eitthvað svoleiðis. En svo eru kannski, þú veist, 5 og 6 ára börnin sem að responda við Justin Bieber og Lady Gaga miklu meira, sko. Þannig að þetta er svona, manni finnst þú að skrítið að fólk þekki ekki Pink Floyd skilur en í sjálfsir er það ekkert skrítið með að við, þú veist, með hvernig þetta er. Er ekki þetta sem að amma og afi séu með Justin Bieber á hreinu? Nei, akkurat. En hversu umfangsmikil er svona sýning? Er þetta alltaf playbacki eða eru með hljómsveit? Og... Við erum með hljómsveit sem er eitthvað sem við gerum í fyrsta skipti fyrra og þetta er annað starfsárið okkar og mér langaði svolítið að gera eitthvað öðruvísi. Og það eru rosa margir dansskólar á Íslandi og það eru rosa margar glæsilegar danssýningar sem er sér stað á hverju ári en mér langaði að fara svona aðra leið. Þannig að ég hef alltaf verið rosa mikið í tónlist og mér langaði svona svolítið að blanda mínum áhugamálum saman. Þannig að ég fór fullt í að finna tónlistfólk og söngvara og við erum komin með alveg bara geðvikt band og flotta söngvara og bara þetta var geggjað. Þetta gefur sér svona extra power að hafa hljómsveitina á sviðinu og dansarar sem voru búin að vera kannski í dansi lengi búin að sýna mörgum sýningum þau sagði þeim mitt bara, wow, hvað munar að hafa þetta svona þetta einhvern veginn bara kemur svona meiri orka í það Og hvort eru dansararnir að elta tónlistina eða tónlistina að elta dansararna? Sko, það er nefnilega það er skemmtilega að vita því að það sem gerist þegar það er live tónlist undir svona dansi er að það verður svo mikil hlustun á báða bóga og hérna og það einhvern veginn svona gerir þessa upplifun miklu meira því að hljómsveitin þarf náttúrulega að fylgjast með dansurum og svo líka öfugt. Já. Þannig að atriðin eru sjálf sér aldrei nákvæmlega eins eða þú veist það er alltaf einhver svona munur náttúrulega bara að því að
við erum alltaf bara mennskir, við erum ekki geisladiskur, skilur við getum ekki spila. Já, betur fer. Já, nákvæmlega. Mér finnst það líka eitt af því sem að mér finnst mikilvægt er að vorsýningin sé ekki bara einhver sýning sem að, ég veit ekki, mér finnst mikilvægt að þetta væri lærdómsferli fyrir krakkana líka. Og í raunveruleikanum þá ertu sem dansari rosalega mikið að vinna með live tónlistamönnum og þeir geta gert mistök alveg svo þú getur ruglast á spori. Og dansarar og tónlistamenn tala ekki saman tungumál. Þannig að, að oft getur orðið trikki nefnilega þegar þetta tvennt kemur saman. Þannig að mér finnst svo mikilvægt að kenna krökkunum að vinna með tónlistafólki. Af því að það ekkit eitthvað sem bara hlaupið að, sko. Þannig að þau læra það líka að þau þurfa að hlusta og þess áttar. Nú vorsýningin á morgun. Hversu, hvar stresslevelið núna? Ég pollrólegur, sko. Það gengur rosalega vel, en maður alltaf einhvern veginn svona, alltaf svona smá stress í manni, sko. Ég myndi ljúga ef ég segið annað, sko. En þetta gengur vel og við erum eiginlega bara svona kannski meira spennt heldur en stressuð. Það nóg sem eftir að gera, sko. Dagurinn í dag verður stór dagur, en þetta rosalega gaman á sama tíma. Og það svo gaman að sjá hvað krökkunum finnst þetta brjálega spennandi og skemmtilegt og áhugavert. Og mér stæla skipta mestu máli. Þið sýnið í samkomuhúsinu, hvernig það svið og svona þetta gamla leikhús, hvernig hentar það undir svona einhverja rock dans sýningu? Mér stæla bara ótrúlega vel. Já. Það sko, það ákveðin nánd í húsinu því það ekki það stórt sko. Og þegar þú ert með sko 7 manna hljómsveit og svo 20 krakka að dansa þá þú veist þetta voða þetta verður voða mikið sko. En mér samt líka sko ég veit ekki við kannski bæði sem leikarar höfum eitthvað svona tilfinningabönd við samkomuhúsið ég veit ekki en mér rosalega spennandi og gaman að vera þar og ég held að sé líka gott fyrir þú veist yngstu nemendurna að það sem ekki nándu áhorfendur, þau finna að þú veist, mamma og pabbi ekki það langt í burtu, þetta allt í lagi og minnst þetta svona góð staður fyrir krakkan til að stíða sín fyrstu skref fyrir framan áhorfendur. Katrín, það eru 2 ári þekki síðan að þú stopnaðir Leik og Dans Studio Alice. Hvernig hefur þetta verið? Þetta bara búið að vera ekkert mál síðan þú opnaðir? Hvernig hérna, hafa viðtökurnar verið? Viðtökurnar hafa verið bara stórkostlegar. Ég myndi kannski ekki alveg segja ekkert mál. En þetta hefur verið hellingsvinna og en rosalega lærdómsríkt. Og ég held bara alveg sama hvað ég geri í framtíðinni, hvort ég er ekki í dansskóla næstu 50 árin eða fara að gera eitthvað allt annað. Þá þetta einhvern veginn reynsla sem að ég kannski hefði ekki fengið neins þar annars staðar og skóli sem að kannski maður hefði ekki lært á almennum skólabekk. Og þetta er samt líka búið að vera svo svakalega gefandi. Og maður verður eiginlega bara svona hálf klökkur yfir því að allir þessi krakkar séu tilbúinir til að koma og treysta manni fyrir því að þau læri eitthvað og þau eru bara, þau eru svo glöð og öll vinnan og erfið einhvern veginn borgar sig margfalt og þessum margfalt þess virði þegar maður sér krakkana mæta æfingu með bros og vör og það svo gaman og þau elska þess mér að gera. Hvers vegna, það rosalega mikill áhugi fyrir leiklist og dansi hérna á Akureyri, hvað útskýrir það, haldið? Jú, sagði nú til. Það alveg góð spurning, það alveg svolítið skemmtilegt hvað hefur orðið mikil þróun síðust ár. Man þegar ég byrjaði að dansa hér, þá svolítið mörg ár síðan, en þá, við vorum ekkert rosalega mörg fyrst, sko, en svo var alltaf bætast í og núna náttúrulega bara margfaldast, sko, áhugin. En ég veit ekki, alltaf það sé ekki, sko, gaman að hvað kom mikið að strákum líka. Að það kom svolítið til með, þú veist, allar þessar sjónvastátta, svo ég Thinking and Dance og hvað þetta svona verða ábyrjandi. En þetta líka bara svo gaman. Þetta fólk sé að fatta það, hvað gaman að dansa. Þið eru par, hvernig að vinna saman að svona taugatrekkjandi verkefni? Það gengur vel. Það gengur mjög vel. Það kompromise, sko. En það gengur rosalega, við erum oft rosalega sammála. Og ég held að það sé þessuna sem þetta gangi svona vel, að við höfum líkar skoðanir á hlutunum og við segjum hvað okkur finnst. Já, og svo náttúrulega snýst þetta bara um að það var ekki sammála að fara ekki heim og halda áfram að vera ekki sammála að vera aðeins að slíta á milli. Já, ég held líka að því að markmiðið í rauninni alltaf, þú veist, hvað best fyrir sýningun og hvað best fyrir krakkana. Ekki endilega við séum par. Að vinna rifrildu. Nei, við erum rosalítið par þegar við erum að vinna. Já. Held að
ég lærði bæði út í New York og eru núna allavega í augnablikinu hérna á Akureyri og mikill fengur fyrir bæinn að fá svona listafólk til þess að kenna krökkunum hérna kallar New York ekkert á ykkur til baka hvernig það? Jú, það mig allavega. Ég var náttúrulega stytti síðan Jóhann kom heim. Já, ég eiginlega bara nýkomin heim þannig mjög finnst voða gott að vera hérna. en ég hugsa að það kom alveg. En það náttúrulega að hérna, fara svona út og búa á öðrum stað og koma svo aftur heim. Þá kemur þú svolítið heim með svona aðra sýn og aðra reynslu sem að er held ég bara mjög gagnleg. Sko. Ég held þessi mjög gott fyrir fólk að stíga eins út og koma svo aftur bara full af reynslu heim. Manni finnst svona svolítið eins og maður hafi komið heim 10 árum eldri heldur en þegar maður fór út fyrst. Mm-hmm. Þetta alveg, já. En jú, ég alveg, þú veist, ég náttúrulega fór rosa mikið og ég kom heim á undan, þannig að ég fór rosa mikið út í heimsókn. Þannig að mann svona leið eins og ég væri meila bara að flytja heim fyrst núna. Þannig að þetta búið að vera 5 ár síðan við fórum fyrst. En það var erfitt að fara í síðast skipti að koma heim. Já. En við erum líka bara að gera hluti hér sem að ég rosalega ánægð með. Mér líður rosalega vel hér eins og staðan núna. Og ég held að sé ekkert sem að geti, ég veit ekki, gefið mér jafn mikið á starfi sem ég að vinna hér. Ég bila allavega hana. Þannig að... Mm-hmm. Og það þessi sýning á morgun, laugardag, Já. Öllum opinn eða hvað? Já, bara öllum. Allir eru komin að sjá. Þetta eitthvað fyrir alla. Það tónlist fyrir alla og þú veist, já, þó hefur engan áhuga að dansa eða þá, þú veist... Getur lokað hjá nátt stað á lögin. Algjörlega, sko. Það eru, já, 3 sýningar í dag, klán 12, 3, nei, 2 og 3. Og miðasalan bara opinn. Þangað til við draugum fyrir djöldin á morgun. Æðislega, gangi ykkur vel og takk fyrir þetta. Takk. Heldum áfram með föstudagsþáttinn hér eftir augnablik.